See siin on Otepää gümnaasium, talve pealinna pika ajalooga haridusasutus. Otepää gümnaasiumisse astudes peate tegema kaks valikut nelja erineva mooduli vahel, millele te siis keskendud tahate õppides siin. Nendeks mooduliteks on loodus ja tervis, majandus ja ühiskond, teaduse tehnoloogia, kultuur ja kunstid. Need kõik moodulid on mõeldud selleks, et teid tulevikuks ette valmistada. Lisaks moodulitele saate valida ka vaba aineid. Kolme aasta jooksul on neid väga palju erinevaid ning kõige meeldejäävamad, mis minu jaoks on olnud, on kindlasti olnud riigikaitselaager, kus me olime siis nädala aega Kuperjanov jalaväepataljonis ja teiseks liiklus- ja sõiduõpetus, mis aitavad siis teil kõigil teha endale juhiload. Lisaks on ka Otepää gümnaasiumis võimalik heade ja väga head õpitulemuste eest saada stipendiumit. Otepää on tuntud kui talve pealinn ja seda ühel väga lihtsal ja suurel põhjusel – suusatamine. Aga kui sulle suusatamine just pinget ei paku, siis meil gümnaasiumis õppides ei pea sa muretsema. Meil on variante erinevaid ja palju. Kuna meie kooliga on ühendatud ka spordioone, siis meil on oma enda jõusaal, kus saab ikka nautida, raskust tõsta. Lisaks sellele on meil ka spordisaal, kus saab mängida kossusõpradega nii söögi vahetunni ajal, kui ka lihtsalt peale kooliga hakkab iga. Ja kui sul ikkagi suusatamine pakub pinget, siis on suusapaes, kus saad hoida ka siis enda suuski või kooli poolt kasutada nende poolt pakutavad varustust. Lisaks on meil kõik pingsilaud, aga selle sa pead üles otsima. Ega seda kõik siin koolis käijad ei tea. Saalis on variante, mida teha meie koolis. Jalgpallist korvpallini, käsipallist saaljookini, kergejõustikust indiaakani ning isegi iluvõimle, mis saab teha. Ma arvan, et kui väga küsida ja tahta, siis leiab ka maadlusmatid ülesse. Ning kui peale pikka koolipäeva ja pingelist õppimist on juba spordioone kinni ning sealseid võimalusi ei saa kasutada. Ja näiteks elad siin samas lähedal või ööbitoopiski meil õpilaskodus, siis on variant kasutada koolitagust välijõusaali. Kuna praegu on meil distantsõppe ja kohvik on suletud, siis on üpriski kurb vaadata seda loomi tühjana, kuna siin saab väga häid võileibu, veel paremaid salateid, vahest isegi vahvlit ja muhvlit. Ja kui te tulete meie kooli kaugemalt, siis meil on siin üle tänava, siuk ilus maja punase katusega, milleks on siis õppinud ühis elama. Lisaks kõikidele sportimisvõimalustele on Otepää gümnaasiumi lähedal ka kultuurimaja ning Otepää kooli kõrval muusikakool. Otepää gümnaasium on hämmastav õpikeskkonnas. Õpetajad on valmis vastu tulema ning õpilased on alati toredad. Saad valida siin endal sobiva mooduli, mis sulle on meelepärane ja kui sulle meeldib ka spordiga tegeleda, ei teki sellega probleeme ja on olemas hämmastavad treenimiskeskkonnad nii kaugel kui ka lähedal. Otepää gümnaasium on osa ka mitmetest programmidest ja projektidest, näiteks Liikuma kutsuv kool ja Rohelise kooli programm, mis annad õpilastele võimaluse kaasa rääkida ning olla aktiivsed. Lisaks on linnas mitmeid vabaajaveetmiskohti, kus koolivälise ajal olla ja aega veeta. Vallamajas asub ka väga paljude võimalustega noortekeskus, kus saab samuti vaba aja tegevusi nautida. Otepää gümnaasium andis minule kindlasti suure teadmiste pagasi just tänu oma moodulõppele. Moodulõppes on sul võimalik valida erinevate moodulite vahel, mis koosnevad vaba ainetest. Kindlasti ei pea sa Otepääl muretsema sellepärast, et sa õppimistega hätta jääd.
Otepääl on koolis väga toredad ja vastutulelikud õpetajad ja ka toredad kaasõpilased. Et kui sa tunned, et midagi jääb vajaka või sa oled millegagi hädas, siis kindlasti anna neile märku ja nad leiavad sinu jaoks selle aja, et mure lahendada. Kuna mina olen pärit täitsa teisest Eesti otsast, Tallinna külje alt, siis Otepää gümnaasiumi suureks plussiks oli õpilaskodu olemasolu. Õpilaskodu osutus väga hubaseks ja koduseks. Seal oli omaenda magamistuba koos toakaaslasega, suur elutuba, köök ja ka saun. Et minu lemmikud olidki kindlasti kolmapäevased saunaõhtud, kus saime kõik koos aega võtta. Teatavasti on ka Otepääl suurepärased sportimisvõimalused ja imeline loodus. Sportida saad nii suvel kui ka talvel. Talvel saad suusata tehvandil. Suvel seal samal radade peal joosta, matkata. Tehvandil on olemas ka diskgolfirada, kus saad sportlikult oma vaba aega veeta. Otepää gümnaasiumisse tulles on kindlasti üks meeldejäävamaid mälestusi otude ristimine. Iga värskelt gümnaasiumisse astunud õpilane saab osa mitmetest väga lõbusatest tegevustest ning ettevõtmistest. Abiturendid teevad endast kõik oleneva, et sinust saaks täieõiguslik Otepää gümnaasiumi liige. Ristimine kulmineerub väga meeleoluka metsarajaga, millesugust sa kindlasti kuskil mujali kohta. Gümnaasiumajast saad sa mälestused, sõbrad ning muidugi teadmised kogu eluks. Meie kool ootab sind. Tule õppima Otepää gümnaasiumisse. Vaata lisainfot meie koduleheküljelt.